Hi dear students, welcome back to a new video lecturing. നമ്മൾ ഈ സെഷനിൽ പഠിക്കാൻ പോകുന്നത് കോർഡേറ്റ എന്ന ഫൈലത്തിലെ സബ് ഫൈലംസ് ആയിട്ടുള്ള യൂറോകോർഡേറ്റ ആൻഡ് സിഫാലോകോർഡേറ്റിനെ കുറിച്ചാണ്. അതിലെ ഫസ്റ്റ് ഫൈലം നമുക്ക് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യാം. സബ് ഫൈലം യൂറോകോർഡേറ്റ. Urochordate. The word Euro means tail. Cord means notochord. അപ്പൊ ഈ ആനിമൽ ഫൈലത്തിന്റെ വേർഡ് മീനിങ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ നോട്ടോകോഡ് ഇൻ ടെയിൽ. ടെയിലിൽ നോട്ടോകോഡ് കാണുന്നവർ എന്നാണ് ആനിമലിന്റെ വേർഡ് മീനിങ് തന്നെ. ഈ ഗ്രൂപ്പിന്റെ മീനിങ് യൂറോകോർഡേറ്റ മീൻസ് നോട്ടോകോഡ് ഇൻ ടെയിൽ. നോട്ടോകോഡ് ടെയിലിൽ കാണുന്ന ആനിമൽ ഗ്രൂപ്പ്സ്. See here, this is a larval stage of a urochordate and this one is an adult urochordate. ഞാൻ ഈ ഡയഗ്രത്തിൽ കൊടുത്തിരിക്കുന്ന ലാർവൽ സ്റ്റേജും അഡൽട്ട് സ്റ്റേജിലുമാണ്. ഈ അഡൽട്ട് സ്റ്റേജിലും ലാർവൽ സ്റ്റേജിലും കാണിക്കുന്ന ജനറൽ ക്യാരക്ടേഴ്സ് നമുക്ക് നോക്കാം. ഫസ്റ്റ് വൺ, these urochordates are exclusively marine. They are exclusively marine animals. Sea water മാത്രം inhabit ചെയ്യുന്നവരാണ് യൂറോകോർഡേറ്റ്സ്. So they are exclusively marine. Then this is the adult stage. Their adult are sedentary animals. That means they are not able to move through the water. They always remain attached to their substratum. ഏതെങ്കിലും ഒരു സബ്സ്ട്രേറ്റത്തിൽ അറ്റാച്ച് ചെയ്തേ കാണൂ, പറ്റിപ്പിടിച്ചിരിക്കുള്ളൂ, മൂവ് ചെയ്യില്ല. സോ അഡൽട്ട് ആർ സെഡന്ററി. ബട്ട് ദ ലാർവൽ ഫോംസ്, ലാർവ എങ്ങനല്ല, ലാർവൽ ഫോംസ് ആർ ഫ്രീ സ്വിമ്മിങ്. സ്വന്തമായി മൂവ് ചെയ്യാൻ അറിയാവുന്നവരാണ്. ലാർവൽ ഫോംസ് ആർ ഫ്രീ സ്വിമ്മിങ്. അഡൽട്ട് ആർ സെഡന്ററി, ലാർവൽ ഫോംസ് ആർ ഫ്രീ സ്വിമ്മിങ് ആനിമൽസ്. ഇവരെ നമ്മൾ യൂറോകോർഡേറ്റ എന്ന് വിളിക്കണമെങ്കിൽ they have the basic chordate characters. കോർഡേറ്റ് ആണെങ്കിൽ ഇവർക്ക് എല്ലാ ബേസിക് കോർഡേറ്റ് ക്യാരക്ടേഴ്സ് ഉണ്ടാവും. നമ്മൾ പഠിച്ചതാണ് ബേസിക് കോർഡേറ്റ് ഫീച്ചേഴ്സിൽ വരുന്നതാണ് പ്രസൻസ് ഓഫ് നോട്ടോകോഡ്, പ്രസൻസ് ഓഫ് ഡോർസൽ ഹോളോ സിംഗിൾ നെർവ് കോഡ്, പ്രസൻസ് ഓഫ് ഫാരിഞ്ചൽ ഗിൽ സ്ലിറ്റ്സ് ആൻഡ് പ്രസൻസ് ഓഫ് പോസ്റ്റ് ഏനൽ ടെയിൽ. ഈ നാലാണ് ബേസിക് കോർഡേറ്റ് ഫീച്ചേഴ്സ്. ഈ 4 ക്യാരക്ടേഴ്സ് ഇവർ കാണിക്കുന്നുണ്ടെങ്കിൽ മാത്രമേ നമുക്ക് ഒരു കോർഡേറ്റ് എന്ന് പറയാൻ പറ്റൂ. ലെറ്റ്സ് സീ അവർക്ക് അങ്ങനെ ക്യാരക്ടേഴ്സ് കാണിക്കുന്നുണ്ടോ നോക്കാം. ഫസ്റ്റ് വൺ, പ്രസൻസ് ഓഫ് നോട്ടോകോഡ്. നോട്ടോകോഡ് ഈസ് പ്രസന്റ് ഹിയർ. ഓക്കെ, നോട്ടോകോഡ് എടുത്തു കഴിഞ്ഞാൽ we know notochord is found only in chordate. അങ്ങനെയാണെങ്കിൽ ഇവർ കോർഡേറ്റ് ആണ് because they have notochord. നോട്ടോകോഡ് കാണും. നമ്മൾ പഠിച്ചാണ് all chordates have notochord at least in their embryonic life. ഒരു ആനിമൽ കോർഡേറ്റ് ആണെങ്കിൽ അതിന് അറ്റ്ലീസ്റ്റ് എംബ്രിയോണിക് ലൈഫിലെങ്കിലും നോട്ടോകോഡ് പ്രസന്റ് ആയിരിക്കും. സോ ഇവർ യൂറോകോർഡേറ്റ്സ് കോർഡേറ്റ് ആണ് because they have notochord but not in their entire life. Entire ലൈഫിലും ഈ നോട്ടോകോഡ് ഇല്ല. This notochord is restricted only in their larval tail. ഈ നോട്ടോകോഡ് എവിടെ മാത്രമേ കാണുന്നു? This notochord restricted only in their larval tail. Hence the name Urochordata. Notochord in tail. ഇത് ലാർവയാണെങ്കിൽ ഈ ലാർവയുടെ ടെയിലിൽ മാത്രമേ നോട്ടോകോഡ് കാണുന്നുള്ളൂ. ബട്ട് അവരുടെ ലാർവൽ ലൈഫിലാണെങ്കിലും നോട്ടോകോഡ് ഉണ്ട്. ലൈഫിൽ ഏതെങ്കിലും ഒരു സ്റ്റേജിൽ നോട്ടോകോഡ് ഉണ്ടായാൽ മതി. അവരെ നമ്മൾ കോർഡേറ്റ ഇൻക്ലൂഡ് ചെയ്യാം. സോ these animals are chordate because they have notochord in their larval life and is restricted to the tail of their larva. ലാർവയുടെ ടെയിലിൽ മാത്രമായിട്ട് റെസ്ട്രിക്ട് ചെയ്ത് കാണുന്നു. ബട്ട് ഡ്യൂറിംഗ് മെറ്റമോർഫോസിസ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഈ ലാർവ രൂപമാറ്റം നടന്ന അഡൽട്ടായി വരുമ്പോൾ ഡ്യൂറിംഗ് മെറ്റാമോർഫോസിസ് they lost the tail. ടെയിൽ നഷ്ടപ്പെടും. Along with that tail, the notochord also lost during metamorphosis. ടെയിലാണ് നോട്ടോകോഡ് ഇരിക്കുന്നത്. ടെയിൽ നഷ്ടപ്പെടുന്നതോടൊപ്പം നോട്ടോകോഡും ഡിസപ്പിയർ ചെയ്യും. So adult എന്ത് ആബ്സെന്റ് ആണ്? നോട്ടോകോഡ് is absent. So here this notochord is present only in larval stage and it is absent in adult. This notochord is absent in adult. Adultil notochord absentuമാണ്. Okay. Next character. Next chordate character. Presence of pharyngeal gill slits. Presence of pharyngeal gill slits. All chordates have pharyngeal gill slits
This Urochordata also have pharyngeal gill slits in their entire life. അത് ലാർവയിലുമുണ്ട് അഡൽട്ടിലുമുണ്ട് pharyngeal gill slits are there. So next chordate character ആയിട്ടുള്ള pharyngeal gill slits ഇവിടെ present ആണ്. So they are chordates. Then next is nerve cord. Next chordate character is nerve cord. നമുക്കറിയേണ്ട ഇനി ഇവർക്ക് നെർവ് കോഡ് ഉണ്ടോ എന്നാണ്. ഇത് ഇവരുടെ ലാർവൽ സ്റ്റേജ് ആണ്. ഈ ലാർവയിൽ സി ഞാൻ ഈ ഗ്രീൻ കളറിൽ കാണിച്ചിരിക്കുന്നത് ദിസ് ഈസ് നെർവ് കോഡ്. Here the nerve cord is present. ലാർവ നോക്കിയാൽ ലാർവയിൽ നെർവ് കോഡ് പ്രസന്റ് ആണ്. എവിടെയാണ് ലാർവയിൽ ആ നെർവ് കോഡിന്റെ പൊസിഷൻ? ഡോഴ്സൽ ആണ്. ഇറ്റ് ഈസ് ഹോളോ, ഒരു ഹോളോ ട്യൂബാണ്. ആൻഡ് സിംഗിളുമാണ്. So here the nerve cord is dorsal, hollow and single. Because we know all chordates have dorsal, hollow, single nerve cord. Chordate മാത്രമേ ഉള്ളൂ ഡോർസലും ഹോളോയും സിംഗിളും നെർവ് കോഡ് കാണുക. സോ എല്ലാ കോർഡേറ്റിനെ പോലെ ഈ യൂറോകോഡേറ്റിനുമുണ്ട് they have dorsal, hollow and single nerve cord. But this dorsal, hollow, single nerve cord is found only in their larva. ഈ സ്ട്രക്ചർ കാണുന്ന എവിടെ മാത്രമേ ഉള്ളൂ? ലാർവയിലാണ്. Because during their metamorphosis, ഈ ലാർവയ്ക്ക് മെറ്റാമോർഫോസിസ് നടക്കുമ്പോൾ during the metamorphosis this nerve cord is reduced, and this nerve cord is reduced to some dorsal ganglions in adult. Adultil nerve cord ഇല്ല. Adultil വന്നപ്പോൾ this nerve cord is reduced to some ganglions. കുറച്ച് ganglions ആയിട്ട് അങ്ങ് reduce ചെയ്തു പോയി. So here the nerve cord is reduced to some ganglions in adult. That means the dorsal, hollow, single nerve cord is present only in their larval life, and it is reduced to some ganglions in adult. Adult അത് ganglion ആയി reduce ചെയ്യുകയും ചെയ്തു. But ലൈഫിൽ ഒരിക്കലെങ്കിലും ഈ nerve cord present ആണ്. So they are chordate. Okay. Next chordate character. Post-anal tail. Post-anal tail present only in chordates. See here also they have anal tail present in their larval life. Larval life will post-anal tail ഇവിടെയും present ആണ്. But during metamorphosis they lost the tail, and the tail is absent in adult. അപ്പൊ ഇവിടെ post-anal tail ഉണ്ട്. This tail is present only in larva. ലാർവയിൽ മാത്രമേ ഉള്ളൂ. And this tail is absent in adult. Adultil tail absent ആണ്. Adultil absent ആണ്. So adult is sedentary. They remain attached to the substratum. But larval forms are free swimming because they have tail. അപ്പൊ ഇവിടുത്തെ ഒരു പ്രത്യേകം നോക്കിയാൽ all the basic chordate features are found only in their larval life. Advanced characters ആയിട്ടുള്ള chordate characters എല്ലാം എവിടെ ഉള്ളൂ? ലാർവയിലേ ഉള്ളൂ. See nerve cord, notochord, post-anal tail etc. are found only in larva. ഇതെല്ലാം ലാർവയിൽ മാത്രമേ ഉള്ളൂ. And during metamorphosis all of this structure reduced or disappeared. അപ്പൊ ഇവിടെ സംഭവിച്ചു നോക്കി, ഒരു അഡ്വാൻസ്ഡ് ലാർവയിൽ നിന്നും ഒരു പൂർലി ഡെവലപ്ഡ് അഡൽട്ടിലേക്കാണ് ഇവിടെ മെറ്റാമോർഫോസിസ് നടന്നിരിക്കുന്നത്. അപ്പൊ ഇവിടുത്തെ മെറ്റാമോർഫോസിന്റെ പ്രത്യേകത എന്താണ്? മെറ്റാമോർഫോസിസ് അല്ലെങ്കിൽ രൂപമാറ്റം ഇവിടെ എടുത്തു കഴിഞ്ഞാൽ here the metamorphosis is not progressive. സാധാരണ മെറ്റാമോർഫോസിസ് ഒക്കെ പ്രോഗ്രസീവ് ആണ്. എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഒരു പൂർലി ഡെവലപ്ഡ് ലാർവയിൽ നിന്നും അഡ്വാൻസ്ഡ് അല്ലെങ്കിൽ വെൽ ഡെവലപ്ഡ് ആയിട്ടുള്ള അഡൽട്ടിലേക്കാണ് ട്രാൻസ്ഫോർമേഷൻ സംഭവിക്കുക. അങ്ങനെയാണ് സാധാരണ. അത് പ്രോഗ്രസീവ് മെറ്റാമോർഫോസിസ് ആണ്. പൂർലി ഡെവലപ്ഡ് ലാർവ ഒരു വെൽ ഡെവലപ്ഡ് ആയിട്ടുള്ള അഡൽട്ടായി മാറും. But here the metamorphosis is not progressive because here a well developed larva transformed to a poorly developed adult. ഇവിടെ നടന്നിരിക്കുന്നത് എന്താണ്? A well developed larva transformed to a poorly developed adult. വെൽ ഡെവലപ്ഡ് ലാർവയിൽ നിന്നും poorly developed adultലേക്കാണ് ട്രാൻസ്ഫോം ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. സോ അപ്പൊ ഇവിടുത്തെ മെറ്റമോർഫോസിന്റെ ഇമ്പോർട്ടൻസ് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ here the metamorphosis is not progressive, and here the metamorphosis is called as retrogressive metamorphosis. Retrogressive metamorphosis seen in Urochordata. അപ്പൊ ഇവരുടെ മറ്റൊരു ഐഡന്റിഫൈങ് ക്യാരക്ടർ ആണ്. They show retrogressive metamorphosis, means a well developed larva transformed to a poorly developed adult. This is retrogressive metamorphosis. This is the importance of the metamorphosis. അപ്പൊ ഇങ്ങനെ ഒരു പ്രത്യേകത ഉണ്ട് ഇവരുടെ മെറ്റമോർഫോസിസിനും. ഓക്കെ, ഇനി നെക്സ്റ്റ് കോർഡേറ്റ് ആയിട്ടുള്ള ഒരു ക്യാരക്ടർ എടുത്താൽ
These urochordate have tubular heart. They have ventral tubular heart. Ventral side a tubular heart present on urochordates. And they have open circulation. Circulation is open type. This is an identifying character because all chordates have closed circulation. We study all chordates in closed circulation except this urochordate. Urochordate മാത്രമുള്ള chordate ഒരു വ്യത്യാസം. ബാക്കിയുള്ള എല്ലാ chordateലും closed circulation ആണെങ്കിൽ here the circulation is open circulation. So all chordates have closed circulation except this urochordate. This animal group have open type of circulation. And they have a respiratory pigment called as vanadium. Respiratory pigment in urochordate. നമ്മൾക്ക് hemoglobin ആണ് respiratory pigment എങ്കിൽ here the respiratory pigment is vanadium is the respiratory pigment in this urochordates. Vanadium is the respiratory pigment in urochordates. Then their excretion performed by excretory organs includes their excretion performed by nephrocytes, neural glands, etc. These are the excretory organs in urochordates. They are either dioecious or monoecious. Dioecious animals ഉണ്ട്, hermaphrodites ഉണ്ട്, monoecious ഉണ്ട്. So either dioecious or monoecious. Reproduction is sexual or asexual. See, asexually reproduce ചെയ്യുന്നുണ്ട്. അപ്പോൾ ഇവിടുത്തെ മറ്റൊരു പ്രത്യേകത all chordates reproduce only sexually. Chordates എല്ലാം sexually മാത്രം reproduce ചെയ്യുന്നവരാണ് except this urochordate. Some of the urochordate reproduce asexually. അത് ഇവരെ നമ്മൾ primitive chordate എന്ന് വിളിക്കുക. ഇവരിൽ asexual reproduction കൂടെ കാണിക്കുന്നു. They show asexual reproduction by budding. Production by budding. Budding വഴി asexual reproduction കാണിക്കും. Then their development is indirect. Development is indirect with the larval stage. ഇവിടെ larval stage ഉണ്ട്. Their development is indirect with the tadpole larva. Their development is indirect with the tadpole larva. ഇതാണ് general characters. So tadpole larva വരപ്പം. ഇനി നമ്മൾ ഈ അനിമലിന്റെ ബോഡി എടുത്താൽ see ഇതൊരു അഡൽട്ട് ആണ്. In adult their entire body is protected by a leathery coat. Our full body is protected with a leathery coating കാണുന്നു. Their entire body is protected by ഞാൻ ഇവിടെ ഈ റെഡ് കളറിൽ കാണിച്ചിരിക്കുന്ന ഒരു കോട്ടിംഗ് ആണ്. Their entire body is protected by a leathery coating made up of a cellulose-like substance called as tunicin. Their entire body is covered by a leathery coat made up of a cellulose-like substance called as tunicin. Tunicin എന്ന cellulose-like substance കൊണ്ട് ഫോം ചെയ്തിട്ടുള്ള ഒരു leathery coating ഇവരുടെ ബോഡിയുടെ സർഫസിൽ കാണുന്നു. This leathery coating is called as test or tunic. So their entire body is covered by a leathery coating made up of tunicin called as test or tunic. Because of the presence of tunic, this animals of phylum is commonly called as tunicates. That is urochordate മറ്റൊരു common name ആണ് tunicates എന്ന് പറയുക because of the presence of this test or tunic. ഇത്രമാണ് ഈ animalsന്റെ general characters. Next is examples of this urochordate. Examples are Acidia, commonly called as sea scot, Herdmania, Salpa, Doliolum, here this Salpa Doliolum, ഈ രണ്ട് animalsന്റെ പ്രത്യേകത this Salpa and Doliolum reproduce asexually by budding. ഇവര് budding വഴി asexually reproduce ചെയ്യും and they reproduce sexually also. Sexually reproduce ചെയ്യും Salpa Doliolum asexually reproduce ചെയ്യും sexually reproduce ചെയ്യും.
That is, they shows alternation of generation. They show alternation of generation or metagenesis. നമ്മൾ സീരിയൽ ട്രേറ്റ്സിൽ പറഞ്ഞ ക്യാരക്ടറാണ്. ലൈക്ക് ഇവിടെയും കാണിക്കുന്നു alternate sexual and asexual reproduction. ഫസ്റ്റ് ജനറേഷൻ സെക്ഷൽ ആണെങ്കിൽ നെക്സ്റ്റ് അസെക്ഷൽ റീപ്രൊഡ്യൂസിംഗ് സ്റ്റേജ് ആയിരിക്കും ലൈഫിൽ. സോ ഓൾട്ടർനേഷൻ ഓഫ് ജനറേഷൻ, ഓൾട്ടർനേറ്റ് സെക്ഷൽ അസെക്ഷൽ ലൈഫ് സൈക്കിൾ ആണുള്ളത്. So salpa and oleolum are the examples of urochordate and they show alternation of generation. Another example, pyrosoma. And these are the urochordate having bioluminescence. So these pyrosoma are bioluminescent urochordate. That means have the ability to develop light from their body. ഈ ആനിമലിന്റെ ബോഡിയിൽ നിന്ന് ലൈറ്റ് ഡെവലപ്പ് ആകാറുണ്ട്. സോ ഇതൊരു ബയോലുമിനിസെന്റ് ആയിട്ടുള്ള യൂറോകോഡേറ്റ് ആണ് പൈറോസോമ എന്ന് പറയുക. സോ ദീസ് ആർ ദ എക്സാമ്പിൾസ് ഓഫ് ദ സബ്ഫൈലം യൂറോകോഡേറ്റ്. ഇത്രയപ്പോൾ യൂറോകോഡേറ്റ് എന്ന സബ്ഫൈലത്തിന്റെ എക്സാമ്പിളും നമ്മൾ കംപ്ലീറ്റ് ചെയ്തു.